Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче чи лайӑх вӗренсе тухакансене чысларӗҫ. Ҫак йӑлана аслӑ шкул тӑватӑ ҫул тытса пырать. Ҫамрӑксем вӗренӳре малта пынӑ, университет пурнӑҫне хастар хутшӑннӑ, тӗрлӗ конкурссенче тивӗҫлӗ вырӑнсем йышӑннӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ кашни ҫул 1500 специалист вӗрентсе кӑларать. Вӗсенчен 400 яхӑн студент хӗрлӗ диплома тивӗҫет. Кӑвак манти тӑхӑннӑскерсем студентсен элити шутланаҫҫӗ. Ҫакӑн пек кашни ҫулах 100 студента палӑртаҫҫӗ. Каччӑсемпе хӗрсен умра ҫӗнӗ пурнӑҫ. Суйласа илнӗ профессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме сунаҫҫӗ вӗсене. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров аслӑ шкултан ӑслӑ та пултаруллӑ специалист сахал мар тухнине палӑртрӗ. Вӑл вӗсене малашне пурнӑҫра ҫитӗнӳсем тума сунчӗ.